Astik Mohan, Astik Siri. Are main ko jiba ase bole style. Are follow ma dui part ase, ekta female part, aru ekta male part. Ete jiba niki dekha jara, etu hoile female part. Major khon, major ebare ene siri geye. Ei dino mili goya siri geye ene. Etu hoile style. Dangri etu hoile style. Hua major dangri etu, phulor hua major dangri etu moji geri phul. Ene eba fori phul. Deori phul hona na ki fori phul ho di bari. Hibiscus, China rose ho di bari. Te ere etu hoile style. Iyan gora lamba jiyan dangri ase, iyan hoile style. Mathar jiyan ase, iyan hoile stigma. Mathar jiyan hoile ase, ere renu lakkeng guri de hoile gele no kholi de in, mane fused stigma area. Bekkirin, bekkirin mili ere iyan gora stigma. In hoile ere jin dekha jar, in batu iba hoile male part. Ibe hoile male or part, male or part or maje ere mathane mathane jin gele nokkol dekha jara, in hoile anther. Mane wemo ei, wemo ei hoile ho, wemo ei hoile ho. Anther hoile renur hoile. Ere abar renur hoile dangri, dhara in jiyan niki ere gura gura dangri okkol dekha jara, iyan hoile filament, hen ho. Mathar ibe hoile anther, ibe hoile filament. Diniya mili ore stamen hen ho. Stamen hen hoile, iba ki part? Male part ho. Iba male or part hone, renu iba. Indu ude jadu abar renu. To hoile, ibe hoile female part, ibe hoile male or part. Female or part ot aro ase, aro gujja ma jai, ibare siri hom. Siri aro gujja ma jai. Gujja ma jaibar age, ere aro hodun ase, inore ekkana guri bujai di. Iyan hoile iba phulor bodu, phulor jiyan niki dangri ase, iyan olode stalk, stalk hoibo ne, ar pedicel heno hobo, PEDICEL, pedicel heno hoibo, stalk hoibo ne. Yar bade ere jiba niki ere go batu giya guri rakhya, iyan olode sepal, iyan olode sepal, sepal, mane, jiba go pata protect guri rakhibola phulor rakhya, ibe olode sepal, sepal iya, iyan ekkada sepal, iyan ekkada sepal, iyan ekkada sepal, iyan ekkada sepal, in sepal ane. Te ere mudam maje jiyan niki gujjali ase, gujjali bekkine ayar yamma bosse gai de ano, e bosse gai de gujjali jiyan ase, gujjali iyan aro hode receptacle. Yar bade ere phul inda ase, din hoile mele, in rati ki hoi giyoi de, ere moji giyoi de, hajo era rane, in bekkine enguri mele, japunna guri, era hottu, era hottu, era hottu, era hottu, era hottu, en enguri guri japunna guri enguri mele, ibar dole dole area. Endere in hoile petal. Dhara iba maja ase, i petal. Mele ere enguri thake dia, jiba go colorful, jiba phulore sundor gore, jiba mele. Ene phulor asole ki ore daha, mane phulore bright guri ore daha de ibe hoile, mane phul bole he ara nojor tane dibe. Ibe hoile petal, PETAL. To ehon ara siri aro hoda jaiyum, gujja jaiyum. Ere female or part jiba ase, style, ba mathat ase dibe stigma. Female or part gundare rakhe de pistil, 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 pistil. Ela matha maje gujja jaiyum ara siri aro ene, gujja jaiyum. Ara siri basse maje ekkana guri share oa guribo de. Ara ki gujjum hoile, dhara for example, in hoile petal okkol, in ekkan ekkan petal. Iyan petal, iyan hoile female or part. Okay? Female or part. Ere gujja ma jiyan ase, gujjar bhutore ki ase ikkine? Female or part of sepal or bhutore area, iyan protective sepal jiba ase ibar bhutore. In hoile, ibe hoile gular hora. Gula nai, fruit bonibo de, ibattu bonibo de, aine? Gular hora. Gular hora rakhe de ovary. Ibe hoile ovary, aine? Te ibar bhutore abar gular bhutore ki thake? Jeneki je hono gular bhutore dana thake, e gular horar bhutore ki thake? Gular horar bhutore danar hora thakibo. Gular hora dake de ovary, danar hora dake de ovule. Ovule thakibo, ete ara siri dahai ami tomarare. Ekkene in hoile dana ya, in hoile danar hora ya. Ya. Daha jane, bekkun danar hora ya. Ovule hen ho. Enele iyan to, iyan mathai ne iyan je neki hoile ase area, gland ase. Hoile stigma matai na. Iyan tu dandi jiyan ase, iyan hoile ki ho, style. Yar bade ibare pollen tube heno ho, hintu reno dile eda aye dibo. Ibe hoile gular hora. Ovary-r bhutore abar hi ovule, danar hora. Henede danar hora, ovary, ene, yar bade style, yar bade stigma, e sarigan part mili pistil, PISTIL. Ibe female-or part. Flower-or bhutore female-or part ase, male-or part ase. Kishu flower-or made ki na thake? Female-or part na thake. Kishu flower-or made male-or part na thake. Hinare hode imperfect flower. Jodi female-or part-o ase, male-or part-o ase, same uggo flower-or made, uggo phulor made female-or part-o ase, male-or part-o ase, inare hode perfect flower. Henele ibe uggo perfect flower. Ibe hibiscus jiba ase, China rose. Ibe hoile perfect flower. Etala ibe made male-or part-o ase, female-or part-o ase. Ede je niki gland okkol ase ya, male-or part-ot area ini, in male-or part iyan gora. Ede guri guri jin ase, in dadi jin ase, in filament. Ede matha jin ase, in bekin kiya? Gland okkol enta. Wemu ei. Wemu ei. Iyan tuloi ore, mane, pukjuk okkol jin agent okkol ase, pollination gore diri. Te pukjuk okkol loi ore hintu ki guribo? Othoba ar hono surote besi sa pukjukor joriya pollination obo. Pollination-or part-or mode pore spelling guriyo. Te hintu renu okkol loi ore hoda ane hoile, female-or part-ot ane. Female-or part-ot ani ede dibo ya. Hintu abar iba ede aye, ibatte deong goile mogor, iba jodi successful hoile mogor, ede jiba gular hora ase, ovary jiba ase, ar ovule jin ase, henin ki obo, successful obo, in ase ase grow obo. Grow oyere iba gunda uggo ki bonibo? Gula bonibo, butoror gin dana oi jaibo. Iyan uggo aja experiment goillam do, biology parts of a flower ore tara keng keng guri gore, uggo flower ode ase, dissection goillam de, mane sira hara guri aro mane ki goillam de, uggo experiment guri sailam do, practical sailam de. Okay?